Sonai age na maposo na adong i gareja on, sonai age na mandihuti hun rumah, atap pe hunja nasiam mandihuti channel GKPS Padang Bulan. Sahali nari, salom ma banta haganupan. Minggu sadari on ai ma Minggu Sahabat Khusus, ai ma humbani na mabalu, na matua, na tading maetek pakon difabel. Sebagai tema ni minggunta sadari on, ai ma hasadaon pakon pangidangion na marbuah. Subtema, ai ma mangarahkon kuria marsitungkolan pakon marsipatoguhan ampa marsipardiatean mandompakkon paruntolon ni goluh. Paima masuk hita hu bagas kebaktianta, dear ase ipasirsir hita uhurta untuk mempersiapkon janah mangalo-alo kebaktianta marhiteihon saat teduh. Martonggo hita. Amen. Pasirsir hita dodingta nomor 303, ayat 1 das hubani 2, janah jongjong ma huria, masuk ma barisan prosesi. Ibagas goran ni Naibata Bapa pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Sai dodingkononku do idop ni uhur ni Jahowa sadokah ni dokahni. Pabotohkononku do hasintonganmu marhitei pamanganku marsundut-sundut. Ai nimu do, totap do idop ni uhurhu sadokah ni dokahni, anjaha songon jonam ni langit do hasintonganku. Patotaponku do ginomparmu sadokah ni dokahni, anjaha hotapmu pajongjongkonku marsundut-sundut. Jadi pujion ni langit ma halonganganmu, Ham Jahowa, sonai hasintonganmu bani tumpuan ni halak na mapansing. Ai ise ma i langit na doskon Jahowa? Ise ma parnagori atas na songon Jahowa? Sihabiaran do Naibata i tongah-tongah ni malekat na mapansing, anjaha jombut bani sagala ma manlioti isi. Ham Jahowa Naibata Sebaot, ise ma na songon Ham, Markuasa do Ham, ale Jahowa, anjaha sintonganmu mangingoti Ham. Ham do na manggomgom gunsang ni laut, anggo naik gelumbangni, Ham do na paminopkon. Gok Bamu do nagori atas, gok Bamu do homa tanoh on, dunia on pakon sagala isini, Ham do na pajonamkon. Marbotokon na gogoh do Ham, gogoh do tanganmu anjaha timbul siamunmu. Hapintoron pakon uhum do onjolan ni hotakmu, idop ni uhurmu pakon hasintongan do jongjong i lobeimu. Lobeimu. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Naibata parkuasa na gogoh, Ham do simada hapintoron ampa hasintongan, idop ni uhurmu lang marsibar janah holongmu totap do manggomgomi hanami. Ipatotap Ham do hajongjongan ni ganup jolma na i tanoh on, laho patangkashon hamuliaonmu. Ham, o Tuhan, Ham do simada goluhnami, janah ondos Bamu do hanami. Harga tumang do Bamu halak na madoyuk, janah isarihon Ham do halak na galek. Lobih do pangkaholongimu hubani halak na mabalu, na matua, na tading maetek, pakon halak na marhahurangan. Halani ai, talup do pujionnami hasangaponmu in, ronsi sadokah ni dokahni, ibagas Kristus Jesus Sipaluah in. Amen. Hundul ma kuria. Ham do ipuji uhurhon, Jahowa Tuhankin. Huambilankon do tongtong ganup binahenmu in. Mandoding hita nomor 6 ayat 1 das hubani 3, Ham do ipuji uhurhon. Ai aha ma na dong hinan bannami na sombuh Bamu? Ganup ibere Ham hinan, o Naibata tongon. Dodingkon hita use ayat 3. Tangar hita ma hata ni Naibata, gantih ni titah na 10 in, ai ma na tarsurat bani Lukas 6 ayat 36 das hubani ayat 38. Gabe paridop ni uhur ma nasiam, songon Bapa nasiam paridop ni uhur in. Ulang ma nasiam manguhum-uhumi, ase ulang hona uhum nasiam. Ulang ma nasiam mamapai, ase ulang hona papa nasiam. Paluah nasiam, ase ipaluah nasiam. Bere nasiam ma, ase ibere bani nasiam. Parsuhatan na madear, na nionjat, na nidugur anjaha na pinajujun ni bereonni bani abingan nasiam. Ai parsuhatan na sinuhatkon nasiam do, suhatkonon bani nasiam. Riap ma hita mangindo. Ham Tuhan Naibata, pargogoi Ham ma ahu mangkorjahon hataMu ai. Amen. Sadokah ho i tanoh on, papintor uhurmi, padingat-dingat ma tongtong nidok ni Tuhanmi. Paima ipadas hita hasasapan ni dosa. Mandoding hita nomor 115, ayat 1 das hubani 3. Sadokah ho i tanoh on. Buei do hadearan ni bah tubuh in tongtong. Pausih dirimin hujin, bahen uhurmin sintong. Dodingkon hita ayat 3. Riap ma hita jongjong. Paunduk hita ma uhurta, janah sopotkon hita ma ganup dosa ampa hahuranganta, ase talup hita manjalo hapintoron ampa idop ni uhur ni Naibata. Ham ale Tuhan, roh do nuan hanami mandompakkon Ham, manrogop anjaha maruduk ni uhur, halani lang talup hanami jongjong i lobei-lobeiMu. Ham ale Tuhan, mardosa do hanami i lobei-lobeiMu, gati do iparhatongkon hanami na so madear, ase jumpahan hatunggungon hanami. Irekai isap-isap hadagingon do pingkiran nami, janah ipatulak hanami tubuh gijang ni uhur nami. Ipatangkas hanami do parlegan-leganon, ase talar habetengon nami i lobei-lobei ni hasoman jolma. Hape hataMu mangkatahon, ai sipatoruhon do sagala na pargijang ni diri. Ham ale Tuhan, holong ma Ham bennami pardosa on. Ham ale Tuhan, iharosuhkon Ham do ase marsitoguan, marsitungkolan janah marsipardea-deatean hanami. Tapi hotopan do hanami pitah mangindahi goluh ampa haporluan nami sandiri, lang ope jumpah uhur na sari bannami. Rosuhan ope hanami ipardiateihon, marimbang ma pardiateihon. Rosuhan ope hanami iidopi ase maridop ni uhur. Hape hatamu mangindohon ase na margogoh in patut do manganju hagalekon ni na hurang gogoh, anjaha ulang ma rosuhta sandiri pindahi hita. Ham ale Tuhan, holong ma Ham bannami pardosa on. Nuan iakuhon hanami ma ganup dosa ampa parlanggaran nami in, sai marpangulaki ma uhurmu mangidah hanami, Ham ale Naibata paridop ni uhur. Tongon anggo ibalaskon Ham romban hubani dosa nami in, hamatean do rupei nami. Ham ale Tuhan, anggo lang hu Bamu, hubani ise ma hanami laho? Ai Ham do simada goluh nami, janah hu Bamu do hanami marondosan. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata bagah-bagah pasal hasasapan ni dosanta. Ai seng dong ubahni, sabonar haganup do sidea mardousa, anjaha seng dong sipujion i lobei ni Naibata. Gabe ipintori do sidea marhitei silayak-layak halani idop ni uhurni, hinorhon ni panobusion na ibagas Kristus Jesus. Ia do pajongjong Naibata gabe hitei pardearan marhitei haporsayaon bani darohni. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta, halani ai pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu, hasangapon ma bani Naibata i babou. Undul ma kuria. Ari na madear tumang laho marayakkon Tuhan in. Hubaritahon Ham Tuhan, bujur ahu mandalankon in. Dodingkon hita nomor 341, ayat 1 tambah 3, Ari na madear tumang. Sai sonang do pangahapkin, anggo hujolom hatamin. Sai na totap do uhurhin, ai huhaposi Tuhankin. Dodingkon hita use ayat 3. hita ma hata ni Naibata na pataridahkon banta sonaha pangkaholongi ni Tuhan. Jadi bingkat ma ia laho Sarpat. Doskonsi ia i horbangan ni huta ai, tonggor ma, adong ma sada ijai naboru na mabalu marsoban-soban. Idilohon ma hubani mangkatahon, mahua alop ham ma bangku bah otik ibagas tatabu on, ase minum ahu. Sanggah na laho ai ia mangalop bah ai, idilohon ma use hubani mangkatahon, mahua boan ham ma homa bangku satopik ruti. Jadi nini ma, songon sintong ni manggoluh Jahowa, Naibatamu, seng dong ruti bangku age sada, sobali nitak sampohul ibagas hudon on. Ambah ni ai, minak otik ibagas guri-guri on, tonggor ham ma, na marsoban-soban do ahu, ase laho ahu paturehon nitak ai bangku pakon bani anakku, ase mangan hanami, dob ai matei. Tapi nini si Elias ma hubani, ulang ham rusak, laho ma ham, bahen ham ma songon na hinatahonmu ai. Tapi pature ham ma lobei bangku sada ruti na etek-etek, anjaha boan ham ma ai bangku, dob ai pature ham ma bamu pakon bani anakmu. Ai sonon do hata ni Jahowa, Naibata ni Israel: Nitak na ibagas hudon ai seng anjai bois, anjaha minak na ibagas guri-guri ai seng anjai hurang, das bani ari parohon ni Jahowa udan hu atas tanoh on. Dob ai laho ma naboru ai, ibahen ma songon na hinatahon ni si Elias. Gabe adong ma sipanganon bani, bani si Elias pakon bani dakdanak ai. Ia itak na ibagas hudon ai seng ra bois, anjaha minak na ibagas guri-guri ai seng ra hurang, romban hubani hata ni Jahowa na hinatahonni marhitei si Elias. Martuah ma na manangar hata ni Naibata anjaha na mamparibagaskonsi. Amen. Paima ipadas hita hata haporsayaonta, pasirsir hita dodingta nomor 446, ayat 1 das hubani 2. Sisada Akula. Tanda ni sisada Akula do hita, rap marpangarapan bani goluh on. Nai do bani horja rap marsiurupan, ulang dong na marsigalian ijin. Dodingkon hita use ayat 2. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria sanggah na pe haliaban, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dousa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Sonari masuk ma hita hubani acara khusus, na parlobei holi tangaronta tonah pimpinan sinode, na paduahon holi tangaronta Kor Inang GKPS Padang Bulan. Irik hujai tangaronta Kor Inang Naomi. Na patoluhon holi ibere hita panorang untuk membere atap pe menyerahkan tanda kasih humbani kuria, hubani na mewakili na matua, ai ma holi Bapa Owi Sinaga, dob ai holi na mewakili Inang Naomi, ai ma Inang Nyonya Sinurat. Irik hujai tangaronta holi tingting pakon tonggo pangapition. Horas, salam hasadaon pakon pangidangion na marbuah ma hubanta ibagas goran ni Tuhanta Jesus Kristus. Isuratkon apostel Paulus do bani 2 Korin 1 ayat 3 das hubani ayat 4. Puji-pujian ma bani Naibata Bapa ni Tuhan Jesus Kristus, Bapa paridop ni uhur, ampa Naibata sipangapoh in, na mangapoh hanami ibagas sagala sitarononnami, ase tarapoh hanami hasoman na ibagas bage ni sitaronon, hinorhon ni apoh-apoh na jinalonami sandiri humbani Naibata. Hata on do homa, na manjuljul uhur pakon pingkirannami padaskon piga-piga panotap hubani nasiam bani Minggu Sahabat Khusus GKPS, bani na mabalu, na matua, na tading maetek pakon difabel bani panorang on. Tema pakon subtema kegiatanta bani tahun 2022 on mangujur hita ase lambin marhasadaon pakon sirsir mangidangi, pataridahkon buah na madear, janah marsitungkolan pakon marsipatoguhan ampa marsipardiatean mandompakkon paruntolon ni goluh. On do homa na gabe onjolan ampa na mambere pangarusion banta ibagas na mandalankon ampa memaknai Minggu Sahabat Khusus GKPS sadari on. Minggunta sadari on sihol do patugahkon hubanta, paboa haganup do hita tardilo gabe tangan-tangan, nahei ampa pangkawah ni Jesus Kristus, laho mangidangi pakon mangurupi hasomanta i dunia on. Salah sada horja na utama janah na banggal bani hakaristenon, ai ma horja paridop ni uhuran, holong pakon hasirsiron mampardiatei hasoman songon na dob ipataridahkon Kristus hubanta. Kuria ni Tuhan totap do mansarihon na musil, na marsitaronon, na boritan, na mabalu, pakon na tading maetek. Mamungkah humbani parjongjong ni kuria ni nari, tangkas do pasal on ipagolpa apostel Jakobus bani suratni na mangkatahon, On do parugamaon na borsih, anjaha na so dong sihataon bani uhur ni Naibata Bapa in. Ai ma manorih na tading maetek ampa na mabalu ibagas hamarsikonni. Horja sisonon torus do idalankon kuria bani ganup panorang ampa jaman. Halani ai, Minggu khusus GKP sadari on, sihol do homa pagolpahon hita, ase horja pangidangion na madear on boi lambin ipadoras hita i tongah-tongah ni kurianta. Talup do hita marmalas ni uhur, halani totap do idalankon hita horja na madear in i tongah-tongah ni GKPS. Anjaha lambin taridah do buahni marhitei parjongjong ni buei tumpuan ni inang na mabalu pakon lansia i sab kurianta. Totap do homa mardalan ibagas na dear horja diakonatta marhitei panti asuhan Bumi Keselamatan Margarita GKPS, rehabilitasi berbasis masyarakat, RBM GKPS, Panti Karya Remaja GKPS, pakon Dana Agustais GKPS, na gabe piga-piga dalan banta pataridahkon perhatianta hubani niombah ni kuria na mamorluhon pangurupion bani goluhni. Halani ai, lambin padoras hita ma horja diakonia na gabe hataridahan ni na dob tongon marbuah hasadaon pakon pangidangionta na irahut holong ampa idop ni uhur na mambahen seng dong atap ise pe na hurangan i tongah-tongahta. Horas. Kuria na nihargani Tuhanta Jesus Kristus, salom ma hubanta haganup. Pakon hasoman nami na mandihuti ibadah hun ianan ni bei lewat live streaming. Mungkin sebagai sada refleksi hubanta, torih hita lobei hu siamun hu sambilou, ise do na hundul i sampingta dalam rangka Minggu Sahabat Khusus on. Torih hita lobei hu sambilou hu kiri. Ai ma hubani sidea na mabalu, na matua, na tading maetek pakon difabel. Padaskon nasiam salam nasiam hubani sidea na i samping kiri pakon i samping kanan. Atap na i pudi, malas uhurta, halani lang secara kebetulan sadari on roh do homa Bapa Sintua Jeksiner Damanik hundul hampit pudi ai. Terima kasih Bapa, boi ham roh bani Minggu Sahabat Khusus sadari on. Ibotoh kuria in sedo halani gogoh ni jolma, tapi halani holong ni Tuhan do hubani kuria in. Lang pala ganjang ipadaskan nami, tapi kuria na nihargani Tuhanta Jesus Kristus, na gabe na porlu irimang-rimangi hita ibagas uhurta. Aha do na ipikiri hita ibagas uhurta bani na manangar hata na mabalu, na matua, na tading maetek pakon difabel? Hita ma maruji-ruji ibagas uhurta tene, tapi kuria in mangidah sada kata penting. Hubani sidea na mabalu, na matua, na tading maetek pakon difabel, adong sada kata kunci: Tuhan Yesus lang ongga manadingkon sidea. Ai ma pangarapan nami humbani kuria, domma dear idodingkon nasiam inang Nomi tene. Ibagas suasana aha pe, ulang lupa nasiam marpangunsandean hubani Tuhan Yesus. Ai ma hata humbani majelis jemaat, jadi ipangindo hanami tanda ni tanda kasih hubani kuria, hubani hasoman nami, na mabalu, na matua, na tading maetek pakon difabel. Lang pala bahat ibere kuria in, tapi otik pe ai, jalo nasiam ma ibagas malas ni uhur, sebagai perpanjangan ni tangan ni Naibata na mambere kekuatan hubani nasiam. Tonggo ni majelis totap manonggohon nasiam. Halani ai pangindo hanami hujon hubani haganup PHMJ, jongjong ma hita ijon padaskon hubani Bapa Dela, wakil porhanger pakon abang bendahara, ijon ma hita bang padaskon tanda ni malas ni uhurta hubani kuria, ipangindo hanami hubani Bapa Wisman Sinaga, on ma orang tuanta na paling situanan GKPS Padang Bulan, hu lobei ma ham bang. Siap ai na mewakili Naomi, Inang Nyonya JF Sinurat, anggo difabel mungkin lang mungkin roh, pakon na tading maetek mungkin sidea han rumah. Roh ma nasiam ijon. Tarima kasih ma hubani na mangihut holi iondoskon marhitei sektor ni bei tene. Tuhan Yesus memberkati kuria GKPS Padang Bulan. Salom hubanta haganup. Horas banta haganupan. Ya, selamat beribadah hubani nasiam haganupan na boi das, boi roh secara luring i gareja on. Sonai homa age bani nasiam haganupan na mandihuti kebaktian GKPS Padang Bulan secara online tene. Parlobei ipadas kuria in selamat ulang tahun tene. Ucapan selamat ulang tahun hubani parlobei ai ma hubani Inang Rismawati Raulina Manurung, 15 Agustus, bani Raja Samuel Purba, 15 Agustus, bani Inang Sintua Ance Carolina Sinaga, 16 Agustus, bani Fiona Damanik, 16 Agustus, bani Claudia Agustina Girsang, 16 Agustus, bani Inang Lasti Agustina boru Girsang, 18 Agustus, hubani Bapa Sintua Jesri Hotman Purba, 18 Agustus, hubani Bapa Agusman Sinaga, 18 Agustus, hubani Inang Isabella boru Simanjuntak, 18 Agustus, hubani Inang Trinita Haloho, 18 Agustus, hubani Kasei Anggun Madelina Munte, 18 Agustus, hubani Fania Agrasari Saragih, 18 Agustus, Pedro Runa Austin Purba, 19 Agustus, bahat saminggu on na marulang tahun, malas uhur. Hubani Feodora Mauren Iramoti Damanik, 19 Agustus, hubani Bapa Ginda Damanik, 20 Agustus, hubani Bapa Boboi Biondi Damanik, 20 Agustus, bani Cindy Christine S. Saragih, 20 Agustus, bani Otniel Jo Anggi Saragih, 20 Agustus, bani Hiskia L. Siloh Siringo-ringo, 20 Agustus, hubani Keiski Hesekiel Saragih, 20 Agustus, hubani Bapa Charles Leonard Damanik, 21 Agustus, hubani William Nathanael Silalahi, 21 Agustus, pakon hubani Belvania Gloria Damanik, 21 Agustus. Semoga panjang umur, hidup berkelimpahan, diberkati oleh Tuhan Yesus. Na mangihut, ai ma sipartugas bani minggu na roh on, 28 Agustus 2022. Parambilan ai ma Bapa Pendita J.R. Sipayung, paragenda Bapa Sintua Gani Sipayung, pandoding Sintua Rosenta Purba, partingting Sintua Jesri H.T. Purba, parmusik Sujono Saragih, song leader calon Sintua Lydia Peranginangin, Inang Sari Sipayung, pakon calon Sintua Mardiati Barus. Padalan galangan, Sintua Justina Sibarani, Sintua Jerni Purba, Sintua Mariati Sipayung. Prokes penerima tamu, calon Sintua Irma Saragih, calon Sintua Osna Sitopu, pakon Sintua Zainal Haloho. Keamanan parkir, calon Sintua Marulitua Purba, Bapa Jan Rudi Purba, pakon Bapa Legimansa Purba, koordinator ai ma Samas Paulina Lumbantoruan. Na mangihut sermon kuria, songon na somal, iundang do haganupan majelis pakon kuria na sihol marlajar hata ni Tuhan mangikuti sermon bani ari Kamis na roh on, 25 Juli 2022, mulai pukul 5 sore. Ai ma na laho manangkasi ambilan pakon sibasaon bani 4 September 2022. Minggu Sahabat Khusus, domma nongkan na ipadalan bani na mewakili. Untuk selengkapni, humbani pengurus sektor ma holi ipadas hubani sidea i sektor ni bei. Na berikutni ai ma ceramah edukasi kesehatan. Ai ma tentang, khususni ma tentang pengeroposan tulang, na binobahon ni hasomanta hun Rumah Sakit Siloam, iadongkon sadari on, siluk kaluar minggu, ase dihuti hita ma acara on, halani ibagas acara on holi, ibahen do homa, salosei ceramah holi ibahen do cek kesehatan gratis, ai ma gula, kolesterol, pakon asam urat. Na mangihut, ai ma dakdanak tubuh. Domma ilayak-layakkon Tuhanta sada niombah dalahi i tongah-tongah ni keluarga Seltiel Saragi, Inang Feni Aritonang, bani ari Jumat 19 Agustus 2022. Sehat do na roh sonai ampakon na idapot. Pangisian angket ibadah ipangindo do tong hubani hita, ase bere hita panorangta, das hubani bodari, boi siluk kaluar minggu, atap pe sore dong panorangta, laho mangisi angket, ase boi homa ipikirhon sonaha laho padearhon anggo dong kritik pakon saran na membangun humbani kuria in. Soal parduiton boi ididah hita bani tingtingta secara tertulis, anggo dong sipajoreon boi langsung ihubungi hita bendaharanta. Na mangihut ai ma soal toktok riap untuk olop-olop, olop-olop tahun on. Hubani tangga banggal, ipangindo hubanta patumpuhon hubani melalui pengurus sektor tabei, 100.000 tangga banggal, 50.000 tangga etek. Salinari, 100.000 tangga banggal, 50.000 tangga etek. On ma na untuk merata haganupan. Dob use ai dong do homa untuk keperluan ni pesta olop-olopta i resort, dong do homa teken list holi na ipadas ni pengurus sektor hubani piga-piga hita. Na parpudi sahali, berdasarhon surat resmi na ijalo pimpinan harian, pimpinan Majelis Jemaat, mulai sadari on, ai ma Minggu 21 Agustus 2022, Bapa calon sintua Janes Purba resmi mengundurkan diri sebagai calon sintua i kuria GKPS Padang Bulan. Sonai ma tingting na masa ampa sipamasaon hubani hita kuria GKPS Padang Bulan, martonggo ma hita. Ham Tuhan Bapa nami na marianan i nagori atas, na jombut, na markuasa, Alpa pakon Omega do Ham, Ham do sitompa langit pakon haganup isini. Ham do homa na dob mambere dalan haluahon bennami humbani hamatean halani dosa, marhitei na isuruh Ham Anakmu Jesus Kristus matei i hayu parsilang. Mulak manggoluh, halani manggoluh ai Tuhan sadokah ni dokahni. Dong ma pangarapan bennami, dong ma jaminan bennami Tuhan, manggoluh homa sadokah ni dokahni, halani porsaya hanami hubani. Bani sadari on Tuhan, domma itangar hanami tingting na masa ampa na sihol sipamasaon i kuriamu, malas uhur nami, halani boi ope das hanami hu gareja on, boi ope idihuti hanami acara kebaktian sadari on. Iondoskon hanami sidea na piga-piga halak nongkan ai, 23 halak na marulang tahun ibagas saminggu on Tuhan. Itandai Ham do sidea haganupan masing-masing secara 100%. Iondoskon hanami sidea hu tanganmu, ibagas haganupan pergumulan ni goluh ni sidea, ase Ham ma tong na hadir, Ham ma mangurupi sidea, na ibagas pendidikan sidea, ibagas na mansari sidea, ibagas na bergumul bani horja, na manggumulhon teman hidup, pakon na manggumulhon aha pe tene tantangan ibagas goluh ni sidea, ase songon partambah ni umur ni sidea, martambah ma tong, marbanggal ma homa haporsayaon ni sidea hu Bamu Tuhan. Ionuskon hanami do homa Tuhan age haganupan program ni kuria in ibagas na saminggu hu lobeian on, ase Ham ma mangurupi haganupan seksi-seksi, pangurus seksi, anggota seksi haganupan, ase boi riap mangkoseihon haganupan program, ase boi marhiteihon ni in homa Tuhan, lambin boi ipraktekkon hanami holong nami, lambin boi homa itanda hanami Ham, roh dokahni roh bagasni. Ionuskon hanami do homa Tuhan age hasoman nami, na matua, na mabalu, na tading maetek, difabel, pakon haganupan tene, na ibagas kelemahan, na ibagas hahurangan, na mangkaporluhon panatapan. Na ibagas na borit. Ase Tuhan, gogoh-Mu, kuasa-Mu, padas Ham hubani sidea Tuhan, marhiteihon ni hanami na lebih jorgit, na lebih poso, na lebih marhadongan, na lebih lengkap. Urupi Ham sidea, haganupan na talup manjalo pangurupion humbani hanami samah hanami, bangkitkon Ham, gerakkon Ham homa Tuhan. Idop ni uhur-Mu na dob ipadas Ham hubennami bei, ase muncul ai homa humbennami samah hanami Tuhan. Halani ai do bukti ni haporsayaon nami homa. Halani nimu do haporsayaon in pe seng adong gunani, na matei do anggo seng adong horjani. Tonggohon hanami sidea Tuhan, atap na boritan pe sidea, atap na boi pe sidea mangikuti acara sadari on atap na lang, ase kuasa-Mu ma, na lang terbatas, tongon Tuhan, boi das hubani sidea. Urupi Ham hanami Tuhan hunjon-hunjonan, ase lambin roh, lambin marpardiateihon hasoman nami. Ase lambin hidup, ase lambin manggoluh tongon-tongon kuria-Mu. Ibagas ase lambin gogoh, ibagas na manghadapi na lambin doras ni tantangan ni goluh ni hakristenon na ihadapi hanami hunjon-hunjonan. Tarima kasih ma Bamu Bapa, lan ibere Ham do homa isisei pimpinan pusat nami hanami sadari on, marhiteihon ni secara daring, malas uhur nami, tonggohon hanami sidea homa ganupan, pimpinan nami humbani resort nali, distrik das hubani pusat, ase lambin marpasu-pasu Ham homa Tuhan hubani haganupan full timer nami, haganupan sintua, syamas, pakon haganupan seksi seluruh GKPS homa, ase lambin marsada ni uhur, lambin marpongkut ni uhur, lambin mangkorja, lambin melayani, songon dompak Ham, seng songon dompak jolma, ase lambin maju tongon-tongon hanami Tuhan, ibani ganup pelosok ija kuria-Mu GKPS in jongjong. Bani panorang on pe malas uhur nami Tuhan, halani laho bogeion nami ma hata-Mu tongkin nari na laho padas ni inang pandita nami, ionuskon hanami ia hu Bamu pakon hanami haganupan tene, na memiliki kesempatan na laho manangar hata-Mu tongkin nari, ase Tonduy-Mu na pansing mangurupi hanami, mambahen segar hanami, boi jalo hanami hata-Mu sadari on iantusi hanami ibagas na dear, ase boi homa ihorjahon hanami ibagas goluh nami ari-ari. Ionuskon hanami ma haganupan Tuhan hakurangan nami. Ionuskon hanami ma haganupan diri nami hu lobei-lobei-Mu, hu tangan-Mu na markuasa na mapansing in, ibagas goran ni Anak-Mu Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Lang be ahu mabiar, ijaga Ham do ahu. Lang be ahu sangsi, ai Jesus rapkon ahu. Paima ijalo hita hata ni Tuhanta, pasirsir hita uhur pakon pingkiranta, marhitei doding rohani Simalungun El Shaddai. Martonggo ma hita. Damei ni Naibata na mangatasi haganup paruhuron, in ma manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam ibagas Kristus Jesus. Amen. Salom ma hubanta haganupan. Malas uhurta ibagas sadari on, irahut holong ni Tuhan hita boi marhasadaon bani Minggu pasapuluhon dob Trinitatis, sekaligus bani Minggu Sabat khusus. Ijalo hita hata ni Naibata na gabe ambilan, tarsurat humbani Jesaya bindu 58 ayat 9b das hubani 14. Jesaya bindu 58 ayat 9b das hubani 14. Ase dear ibasahon hanami tongah-tongahta, ipairik hita ibagas uhurta. Parpuasaon na sintong. Anggo doruh-doruh ho, jadi hatahonon nima, ijon do ahu. Anggo ipadaoh ho hun tongah-tongahmu pasangan, jajari na tulduk-tulduk ampa na mansahapkon hajahaton, anjaha maidop uhurmu bani na loheian, ipasabo ho uhur ni na madoyuk. Jadi poltak ma sondangmu i tongah-tongah ni na golap, anjaha hagolapanmu songon tongah ari ma. Jadi Jahowa ma tongtong mangiring-iring ho, anjaha pabosuron ho age i tanoh dorging-dorging, anjaha pargogohon ni holi-holimu, gabe songon pohon na niarbahan ma ho, anjaha songon bah tubuh na so marhora-hora. Jadi paulion ni ginomparmu ma reong-reong na dob madokah ai, anjaha pajongjongonmu na dob pinajonam ai bani na basaia. Goranon ni halak ma ho sipauli na mabungbung, sipadear dalan ase tariankon. Anggo ipaso ho naheimu bani ari Sabat, laho mangkorjahon horjamu bani ariku na pansing in, anjaha ihira ho Sabat ari malas ni uhur, anjaha ari na pansing ni Jahowa ra ho papansingkon, anggo ipasangap ho ai, seng dalan-dalan ho, seng ipindai ho rosuh-rosuhmu, atap marsahap-sahapi tumang ho, jadi malas ma uhurmu mangidah Jahowa. Anjaha bahenonku ma ho margareta i atas buntu-buntu ni tanoh on, anjaha parmudu-muduonku ma ho marhitei parbagianan ni si Jakob ompung nima. Tongon, pamangan ni Jahowa do na mangkatahon in, sibarjai ma dasni. Bapa inang na maposo na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, ipungkah hanami ambilan on marhiteihon ni sukun-sukun ni bangsa Israel. Sanggah idalankon sidea parpuasaan, dob maluah sidea hun Babel, ipaluah tangan ni Naibata na margogoh in. Ihatahon sidea bani Naibata: Mase ma marpuasa hanami, hape seng ikawahkon Ham hanami? Mase ma ipatoruh hanami dirinami, tapi seng parduli Ham? Bapa inang na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, Jika Allah tak berkenan dengan puasa na idalankon bangsa Israel, sehingga mereka bergumul dengan diri mereka sendiri dan dengan Tuhan, dengan bertanya seperti pertanyaan pada ayat 3, "Mase lang parduli Ham? Domma ihorjahon hanami parpuasaan. Domma ipatoruh hanami diri nami, seng parduli Ham." Tentu ada yang salah. Kalau mereka merasa domma iagatkon sidea, domma idalankon sidea harosuh ni Naibata, termasuk parpuasaan, horja keagamaan ni sidea, tapi Allah tidak mau menerima parpuasaan ni sidea, tentu ada yang salah. Jika mereka sudah sampai mengevaluasi diri dengan puasa yang mereka lakukan, tentu mereka harus cari tahu yang salah adalah pemahaman, penghayatan, dan pandalankonon ni sidea bani parpuasaon ni sidea. Karena setelah mereka merdeka dari parjabolonan Babel, tentu mereka harus mengerti bahwa haluahon hun Babel itu adalah karya keselamatan Allah. Itu adalah tindakan Allah yang nyata. Allah bertindak atas mereka. Allah memelihara mereka. Allah tidak diam, tapi terus-menerus mampardiatei, mansarihon goluh ni sidea. Tapi parpuasaon na idalankon sidea ternyata hanya rutinitas agama. Mangkawah dompak Naibata, ipadas do galangan kurban, tapi lang sari sidea bani hasoman ni jolma. Keagamaan mereka hanya kepada Allah saja. Pitah mansahapkon hata ni Naibata, tapi lang ikawahkon sidea na isiambilou pakon na isiamun ni sidea. Itu pasti timpang keagamaan yang seperti itu. Hape iagat sidea domma oke, oke punya aha na idalankon sidea ai. Domma lang lepak na idalankon sidea ai. Ipadas galangan na mombur, tapi motivasi ni sidea manggalang pe untuk menyogok Allah, supaya Allah bisa mengampuni perbuatan mereka di keseharian mereka. Semua kaku. Kaku sekali mereka melakukan keagamaan ni sidea ai. Tapi iboto Naibata do. Marpuasa do tongon bangsakon, iboto Naibata do ai. Idadap Naibata do paruhuran ni sidea ai. Tapi Allah tahu, hati mereka menjalankan itu sangat jauh dari Allah. Nama tongon mamuji Naibata, padahal mandalankon keagamaan, padaskon galangan, tapi hatinya jauh dari Allah. Hatinya tidak ikhlas menjalankan semua itu. Allah tahu. Lang hubakku idalankon nasiam ai. Makani ihatahon Naibata, Sipakulah-kulah do parpuasaon ni bangsakon. Bapa inang hita ganupan, memang puasa lang bagianta. Lang gati hita dekat dengan yang namanya puasa. Porini pe ibagas Bibelta ihatahon do adong pandalankonon pasal parpuasaan bani Perjanjian Lama. Tapi dalam konteks Alkitab, puasa tidak sekadar seperti yang kita lihat sehari-hari. Apalagi dalam agama simbalokta, tidak sekadar tidak makan, tidak minum. Tapi dalam konteks Alkitab, berpuasa itu membawa makna yang berbeda. Puasa adalah suatu cara untuk membuka diri kita, membuka diri kita selebar-lebarnya untuk pekerjaan Allah. Kuasanya yang mampargogoi hita, boi talup mandalankon puasa. Porini pe, i tonga-tonga ni pargoluhonta, adong keluargata, adong asomanta na legan mandalankon puasa Senin dan Kamis. Nggak salah. Tetapi jika ada orang Kristen yang menjalankan puasa, itu bukan ukuran kalau mereka adalah orang Kristen yang sejati. Itu bukan ukuran kalau yang tidak menjalankan puasa berarti, ah, satonga-satonga do hakristenonni ai. Ya, lape, lape, lape sejati Kristen ham anggo lang marpuasa ham. Bukan. Tapi bagaimana kita membuka hati kita selebar-lebarnya untuk pekerjaan Tuhan, menjalankan puasa. Songon bangsa Israel on, puasa mereka salah gunakan. Dengan pataridahkon gambaran kemunafikan, wajahnya dibuat agak muram, agak letih lesu, ase ipuji halak, wah, tongon do, humbani bohini si anu ai, marpuasa do ia tongon, supaya dipuji orang, supaya disanjung orang. Itulah letak kesalahan orang Israel bani panorang ijia. Mereka menjalankan puasa untuk pameran religius. Itu adalah praktik puasa yang palsu. Jadi anggo marpuasa pe hita, lang pala iboto halak na lang mangan lang minum ham. Lang pala iboto halak domma gayuran ham sampai gemetar. Sampai lang taridah be hajengesan ni bohi ai, halani untuk memamerkan, aku ini berpuasa. Aku ini seorang yang religius. Bukan itu. Allah yang tahu. Hati kita ini betul-betul tidak ikhlas atau berfokus kepada-Nya kalau menjalankan harosuh ni uhurni atap lang. Hita ganupan, domu bani sukun-sukun nongkan ai. Kita akan cari tahu akarnya. Mengapa Allah tidak berkenan? Mengapa Allah tidak mau menerima parpuasaan ni bangsa Israel ai? Mengapa Allah sampai bani kitab Amos, Hosea dikatakan, "Saya muak, saya jijik dengan parpuasaan nasiam"? Apa yang terjadi? Ternyata dalam pandalankonon ni sidea bani puasa nongkan ai, idah hita bani ayat 9b das hubani ayat 10, adong tolu hal yang mereka jalankan sebagai gambaran praktik puasa yang palsu. Ase ulang masa ai i tonga-tongata, kita bisa juga cek dan recheck itu di antara kita. Yang pertama, marpuasa sidea, martonggo do sidea, mandoding do sidea, tapi dalam hidup sehari-hari lang ipadao sidea pasangan. Apa pasangan? Pasangan ini adalah kuk. Kuk, kayu lengkung yang dipasang di tengkuk lembu atau kerbau ketika menarik pedati. Jadi ada itu untuk bisa fokus ke depan. Dalam keseharian mereka selalu menjerat orang sekitar. Na mabalu, na masombuh, mereka bebani dengan banyak hal. Sudah tahu gak bisa melunasi utang, tapi mereka memaksa, "Bayar, bayar." Mereka menjerat orang dengan kuk yang mereka pasang setiap hari. Ada beban-beban yang mereka tumpukkan ke pundak orang-orang yang gak sanggup untuk berbuat sesuai dengan kehendak Tuhan. Marutang ma lalap na marutang ai. Hape boi do iurupini ai. Seng sapardihani ai. Tapi dia katakan, "Bayar. Utang bayar. Ulang pitah marjanji ham." Ujungni lambin merung, lambin masombuh ma, lambin maruntul ma halak bani panorang ijia. Totap ma masombuh, totap gabe jabolon. Gak bisa leluasa untuk beraktivitas, untuk berpikir, karena selalu ada kuk, ada beban yang dibebankan kepada mereka. Yang kedua, bagaimana praktik puasa mereka? Ihatahon, jajari na tulduk-tulduk. Jari mereka ini selalu seperti ini. Jari jemari yang menunjuk orang berulang-ulang. Kalau kita dibuat orang seperti ini, ini bukannya kasar. Ho! Oh, kita akan ciut kan? Apalagi kalau guru lah, guru di depan. Eh, gini aja pun dibilangnya, "Ih, apalah tugasku ini?" Apalagi kalau di tengah-tengah orang ramai. Seperti ini. Padahal kita harus paham, kalau gini kepada orang, empat lagi ini menunjuk kepada kita. Mereka lupa. Jari jemari mereka ini, itu simbol otoritas yang berisi cincin materai. Bukan hanya siapa? Pengacara yang pakai cincin penuh dengan jemari. Hotman Hutapea. Hotman Paris ya. Tapi orang Israel ini, orang Yahudi ini, jari jemarinya penuh dengan cincin materai yang menunjukkan mereka punya otoritas, mereka punya kuasa. Maka suka-suka mereka mau menunjuk, "Hei!" Kalau sudah seperti itu, ya, ya ampun Tuan nami, gitulah. Ampun, lang lape boi hubayari utangku. Eh, sabulan ham marjanji, on do ma lewat. Anggo lang, hupamasuk ham hu penjara. Dengan banyak kata-kata yang sangat melukai, menindas orang-orang yang gak sanggup untuk meminta pertolongan pada saat itu. Kasar memang. Tapi itulah mereka. Mereka merasa mereka punya kuasa, mereka bisa melakukan itu. Hati-hati. Kita pasti punya jabatan, status sosial, sinadongan yang membuat kita berbeda dengan orang lain. Tapi jangan karena kita berbeda, Bapak Inang, baik di kantor, beda hasangaponta, i kantor pakon ni gereja, pakon ni sektorta, tapi jangan karena perbedaan itu kita menyalahgunakan kuasa, menyalahgunakan jabatan yang ada pada kita untuk mengendarai orang lain supaya kita semakin naik tinggi ke atas. Namanya manusia. Mau sebaik apapun, kalau dia hanya fokus kepada berkat-berkat yang mau dia kejar, harta, habayakon, hasangapon, dia akan melupakan ada Tuhan di atas segalanya. Maka dia hanya memandang semua ini kecil. Semua ini bisa kuatur dengan tanganku na tulduk-tulduk. Ai na paduahon, na patoluhon dalam berpuasa, sidea mansahapkon hajahaton. Luar biasa kemunafikan mereka. Di rumah Tuhan luhur-luhur ma pandoding ni sidea, nggak ada yang salah. Ekspresi mereka juga, ya, beresponsoria. Nah, aha ma responsoria ni halak Israel seperti dalam Psalmen. Tapi di luar rumah ibadah yang mereka kerjakan adalah masahap-sahapkon hajahaton. Menyebarkan berita yang tidak benar. Memberi tuduhan palsu. Memberikan keterangan palsu. Sama yang seperti viral sekarang. Walaupun Ibu P sakit dengan mendengar perilaku suaminya, tetapi dalam hatinya, ya, demi menjaga nama baik keluarga, menjaga nama baik harga diri suami yang sudah semakin naik jabatannya, ada saja pasangan-pasangan keluarga di dunia diam. Gak berani dia mau mengatakan, "Ini gak benar ini. Kenapa kamu seperti ini?" Tapi demi ase ihatahon halak, ah, dear do rumah tangga nami. Untuk menutupi, ah, ternyata sudah retak sebenarnya rumah tangga ini. Ada saja pasangan di dunia ini berani bersaksi dusta. Katanya korban. Gimana kalau korban? Banyak sekarang. Korban, tapi mencari korban yang lain. Sehingga banyak korban berjatuhan. Bukan lagi memiliki uhur na pagoluhkon, pamalumkon, menopang, menegur, mambobai, tapi uhur na, kalau bisa, ini singkirkan. Mereka kira kalau sudah mati orang Kristen rupanya, apakah sebuah rahasia, sebuah kebenaran itu bisa tertutupi? Tidak. Allah punya cara. Batu pun bisa dipakainya untuk mengungkapkan tabir-tabir kegelapan dunia ini. Mau serapi apa kita menutup-nutupi kejahatan? Di mana pun lingkungan kita berada, suatu saat Tuhan bisa pakai orang yang tidak dikenal sekalipun. Allah juga tidak hanya bisa memakai jemaat, majelis, tapi orang luar. Sipajuh begu-begu pe boi do ipake untuk manaksihon, untuk patalarhon. Inilah kegelapan itu. Hati-hati kita. Kalau kita sudah menjadi saksi Kristus yang sejati, beranilah bersaksi untuk menaksikan apa yang kita pelajari, kita yakini, kita imani, dan kita lihat. Jangan ada satupun yang berani bersaksi dengan sesuatu yang tidak dia lihat. Itu namanya saksi palsu. Itu namanya ise? Pargabus do sonai. Dia berani bersaksi untuk sesuatu yang tidak pernah dia dengar, untuk sesuatu yang tidak pernah dia lihat. Ngapain? Tapi ada juga dunia. Demi ini, ya bukan saranghae, demi gini, demi sesuatu kenikmatan, baen ma di bawah tangan, tapi dia tidak akan bisa sinop modom. Orang yang menerima yang seperti itu, yang salah dikatakannya benar. Dalam pengadilan kan banyak seperti itu. Akhirnya timpanglah timbangan keadilan. Yang benar dikatakan yang salah. Aduh, sampai dia bilang, walaupun tidak kita meyakini soal sumpah-sumpah ini. Seng au ai. Masa gabe au na salah? Bukankah itu juga sudah diterima oleh Yesus? Demi masuhuni kecemburuan kepentingan para pemuka agama Yahudi pada saat itu, Yesus kita pun harus mati demi sesuatu yang tidak dia pernah dilakukan. Tapi porini pe sonai, kita sudah dijunjung tinggi nih. Kita sudah dijunjung tinggi oleh Allah. Kita sudah diselamatkan untuk sesuatu sebenarnya yang tidak perlu, tidak pantas dijunjung. Ai ma harga ni hita on itobus, tentu tetaplah menjadi saksi Kristus yang sejati. Jangan menjadi saksi Jahowa na kahou. Sotung mandabuh hita hubani lombang bagas ni hagolapan karena mengatakan sesuatu yang tidak real. Tolu hal on yang mereka kerjakan. Itu sebabnya Allah mengatakan, kalau kau tidak melakukan kuk, lang ibaen ho pasangan, jari-jarimu lang tulduk-tulduk, lang isapkon ho hajahaton, seandainya itu tidak mereka lakukan, Allah katakan, anggo doruh-doruh pe ho, menjerit pe ho bakku, hubalosi do, ijon do au. Tapi karena kau tidak melakukan itu, Allah padaohkon bohini tongkin, lang iresponni parpuasaon ni bangsa Israel. Hita ganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus. Halani ai, aha ma na sihol dalankononta, anggo domma tabotoh parpuasa na palsu sisonaha? Domu hubani topik minggu. Parsombahon na hinarosuhkon ni Naibata. On ma na sihol dalankononta. Aha do parsombahon, ibadah yang sejati, ibadah na iharosuhkon Naibata? Anggo bani tonah pimpinan sinode nongkan ihatahon bani Jakobus 1 ayat 27, ihatahon, on do parugamaon na borsih anjaha na so adong sihataon bani uhur ni Naibata Bapa in. Ai ma, manorih na tading maetek ampa na mabalu ibagas hamarsikonni, anjaha manjagai diri, ulang butak marhitei dunia on. Hita na dob tinobus ni Naibata, hita ma tangan ni Naibata, hita ma panonggor ni Naibata, hita ma nahe ni Naibata, na ipake untuk merangkul, mampargogohi, mampardiatei, mangurupi, menopang halak na mabalu, na lansia atap na matua, na tading maetek atap fakir miskin, yatim piatu, musil atau orang asing, pakon na difabel yang menurut dunia ini mereka tidak lengkap, tidak sempurna. Karena ada yang telah hilang dalam hidup mereka. Tapi bani minggu Sabat khusus sadari on, Allah yang sudah memberikan anaknya dalam Yesus Kristus mati, dibangkitkan, Dia telah menjadi Tuhan yang sempurna, berpihak dan menyelamatkan semua orang, semua bangsa tanpa terkecuali. Dia tidak memandang status, tapi semua orang percaya Dia selamatkan, bahkan menyelamatkan dunia ini. Tontu ulang lupahon hita keluargata na sadari on ipardiatei kuria menjadi sahabat khusus. Kalau khusus itu istimewa. Menjadi sahabat Allah yang istimewa. Kalau di adat, di dunia, di acara-acara keluarga, gati ma inang na mabalu, bapa na mabalu, na tading maetek, orang asing yang nggak punya rumah, yang nggak punya diha-diha, difabel, nggak dipandang. Meskipun mereka punya kompetensi, punya keahlian, orang lebih memandang yang sempurna. Anak-anak tapang ai ma. Ase ulang adong pesta songon olop-olop, tapang, jenges, tunggung, anggo sidea, nah, ise holi mampardiatei ai. Apalagi berjam-jam holi acara, ise holi mempersiapkan sipanganon ni sidea ai, apalagi lang dong be orang tuani. Dunia sering memandang dan melihat itu ukurannya. Tapi Allah diatei ma, ipasingat hita sadari on. Lang boi ibeda-bedaon hita jolma sebagai bukti ibadah kita yang sejati. Anggo iholongi hita Naibata ibagas bulat ni uhurta, tontu lang boi tarpisah ai marhitei mampardiatei orang sekitar kita. Mereka juga adalah keluarga kita di dalam Allah. Malas ma uhur, anggo boi pe beribadah hita sadari on pakon orang tuanta na dob matua, dob lanjut usia. Boi gok uban si i simanjujung. Domma moru gogoh untuk mardalan. Domma memakai alat tongkat untuk boi mardalan. Tapi malas uhurta, boi hita riap marsombah i lobei ni Tuhan pakon orang tuanta. Satia ma nasiam orang tua nami, das hubani ujungni. Songon pohon jetun ai, hayu na lambin matua, dia makin berkualitas. Orang tua nami na dob lanjut usia, age na dob mabalu, tetap berbuah sampai mati. Marbuah age dob matua. Tidak berbuah, tidak beraktivitas, tidak berprestasi, sanggah poso ope, sanggah jorgit ope angkula, tapi isuruh hita marbuah age dob matua. Jadi ulang adong na merasa tidak dihargai. Ulang adong nasiam merasa lang be ianggap. Karena ai lang hutangar be pandita. Au pe lang boi be mandoding. Domma lepak-lepak suaraku. Suara ise na gogoh, hujai ma holi au. Au ulang ma pandita, ulang ma hu lobei au. Adong ma regenerasi pandita. Iya, betul. Tapi anggo domma ibere banta kesempatan, mari memegang itu sampai mati. Kita harus ingat, tidak semua orang terpanggil dan terpilih. Banyak orang mengatakan, "Pinuji ma Tuhan." Tapi nggak semua orang yang memanggil Tuhan masuk dalam kerajaan sorga kalau dia tidak setia menjalankan aturan na humbani Tuhan. Halani ai, riap ma hita mampardiatei haganupan na tinompa ni Naibata. Karena puasa yang sejati tidak memisahkan antara kerohanian atau kesalehan pribadi dengan kesalehan sosial. Ini tidak terpisah. Anggo ihorjahon hita ai, melakukan yang terbaik, mambere, mampardiatei na loheian, mampardiatei na madoyuk, aha ihatahon bani ambilan on? Anggo ihorjahon hita na madear, ipardiatei hita na madoyuk, na loheian, na horahan, poltak ma sondangmu manondangi hagolapan. Kita akan bersinar. Bohi ni halak na loheian ai pe boi do bersinar karena kita ulurkan tangan kita. Kita berikan senyum kita. Itonggohon hita sidea. Bersinarlah mereka di dalam menjalani kehidupan ini. Lang tartolsu halani bahat ni sipingkirhonon i tonga-tonga ni dunia on. Tapi sukun-sukun, tarhorjahon hita do ai mampardiatei hasomanta na legan? Ya, au pe lang tarpardiatei diriku pandita. Au pe lang tarpardiatei keluargaku pandita. Tarhona halak na legan, adong do mangurusi ai. Ya, keluarga ni ai bayak do ai. Ise lang boi do isuruh hita ai ipardiatei keluargani. Ini bukan soal marsipaturi utana be. Ini bukan soal saling memperhatikan keluarga masing-masing. Tetapi tarhorjahon hita do ai, anggo domma poltak sondang ni Tuhan in, sondang in akan memberi spirit kepada kita. Ada semangat, ada kehangatan untuk kita bergerak, bergerak, bergerak seperti Allah yang terus bergerak dan memelihara kehidupan kita. Bosur ma hita mansarihon halak na legan, karena ada sondang ni Naibata manondangi uhur, pikiran ampa hagolapan-hagolapan na adong i dunia on. Na terakhir, pasal ari Sabat. Ari Sabat memang nggak begitu dekat juga dengan kita. Karena setelah Kristus bangkit, hari Sabat itu atau hari ketiga, dia bangkit pada hari ketiga, kita rayakan menjadi hari kemenangan atau hari Minggu, hari yang dikhususkan untuk menyembah Tuhan saja. Hari Sabat atau hari Minggu atau hari ketiga setelah dia bangkit, itu ari na pinapulik hanya untuk bertemu dengan Allah. Hari ini kita bertemu dengan Allah. Tapi di mana wajah Allah yang sebenarnya itu? Tidak hanya dalam ibadah ini. Tapi setelah nanti kita ibadah selesai, di luar sanalah kita akan temui wajah Allah itu. Di luar sana kita akan temui banyak pergumulan-pergumulan, persoalan-persoalan hidup yang harus diatasi melalui kita semua. Halani ai, Sabat bagi orang Yahudi adalah ari na pinapasti. Tapi mereka juga salah mengartikan. Mereka juga gati lepak mandalankon apa makna Sabat, sehingga ada 39 pekerjaan yang mereka aturkan untuk tidak bisa dikerjakan bani hari Sabat. Padahal itu membuat mereka terjerat juga. Misalnya adong na minta tolong pingin ipamalum. Seng boi sidea mangkorjahon ai. Adong pinahan na masuk hu lombang. Masa lebih berharga yang lain daripada makhluk hidup? Mereka takut dikatakan najis. Mereka takut dikatakan pendosa jika mereka bekerja bani ari Sabat. Meskipun mereka melakukan hukum-hukum bani ari Sabat, ada yang boleh, ada yang tidak boleh dilakukan. Ada anggota badan misalnya yang patah, ini nggak boleh dirawat. Kalau ada yang patah bani hari Sabat, ini nggak bisa dibawa untuk minta tolong kah itu, padahal butuh pertolongan, butuh alat-alat medis untuk menyembuhkannya. Jika terjadi kebakaran, api tidak boleh dipadamkan mereka pada hari Sabat. Hanya boleh menyelamatkan bahan makanan untuk tiga kali dimakan saja. Mate ma da. Buat boras. Tiga sonai. Tiga kali makan. Ai ma iselamatkon. Kalau ada kebakaran bani hari Sabat, gak bisa mereka langsung mangkalung ganupan pakaian. Apalagi mau daripada terbakar ini, hanya bisa menyelamatkan pakaian yang dikenakan. Atur ijin, laho salpu do in. Itulah membuat mereka kahou. Hukum bani Sabat ai membuat mereka gak bisa memandang mana yang lebih utama daripada yang harus mereka selamatkan. Itulah petikan singkat. Petikan singkat tentang ruwetnya mereka memaknai hari Sabat. Maka Yesus menegur mereka, menegur kita juga. Jangan salah memaknai, menghayati hari Minggu. Bukan dilarang kita untuk arisan, untuk jalan-jalan bani hari Minggu. Tapi utamakan Tuhan dulu bani hari Minggu, baru horja kita na legan. Kan boi do ibaen arisan jam 2, mulak Minggu da, itu kan kesepakatan kita. Tapi ulang ibaen memasuki rumah jam 10, sama dengan jam parmasuk ni ibadah. Lepak ma da. Holi ise lang roh pandita ni. Jangan utamakan adat istiadat kita, Bapa Inang, daripada Tuhan kita. Adat istiadat itu adalah kebiasaan manusia. Itu pun karena diterangi Injil untuk kita pakai, untuk saling menghargai. Bukan adat menjadi prioritas kita menjadi orang Kristen yang sejati. Maka oleh karena itu, kalau ruwet pun orang Yahudi memaknai hari Sabat, kita orang Kristen yang sudah diselamatkan oleh Kristus, mari memaknai hari Minggu ini sebagai hari yang dikhususkan untuk Tuhan. Berbahagialah kita hari Minggu. Senin sampai Sabtu kita sudah bekerja. Domma loja akulanta mangkorja. I juma, i kantor atap ija, hari Minggu masa kerja lagi? Sudah dikasih hari, 6 hari buat kita. Masa kita curi lagi hari Tuhan untuk kita bekerja? Ya, horja pe pandita ni. Khusus buat angkatan, iya. Tapi kalau ketika hari Minggu dia nggak tugas, datanglah ke gereja. Jangan nanti Senin sampai Minggu, bertahun-tahun, yang selalu mengatakan horja do hari Minggu pandita, nggak pernah muncul-muncul. Jangan sampai kering partonduyon nasiam karena mencari arta i dunia on. Tapi nini bani Matius 6 ayat 33, carilah dahulu kerajaan Allah dan kebenarannya. Cari dulu Tuhan, maka semua itu, angka ondeng ai, tambahkononni do hubanta. Margogo ma hita mandalankon, merayakan Tuhan yang berpihak kepada semua orang. Maka kita pun mari berpihak kepada semua orang yang ada di sekitar kita. Amin. Martonggo ma hita. Diatei tupa hu Bamu Ham Kristus, na sonai banggal ni holongMu, mampardiatei mansarihon haganupan bangsa i tanoh on. Tarbahen hanami boi bergerak, bertindak, domu hubani na iajarhon Ham hubannami. Ase porini pe hanami mandalankon harosuhMu, ulang namin hanami madabuh bani parugamaon sipakulah-kulah. Parugamaon na pitah bersifat formalitas tumang, na mambahen itulak Ham parsombahonnami. Tapi bani ambilan on, ipamasmas Ham hanami, ase hanami sintong-sintong memaknai, menghayati, anjaha mandalankon harosuhMu, marhiteihon ni sirsir homa mampardiatei haganupan halak na adong i sekitarnami. Secara khusus bani Minggu Sahabat khusus sadari on, idilo kuriaMu do hanami haganupan untuk boi menyaksikan bagaimana gereja juga berperan memperhatikan orang tua nami na dob matua, na mabalu, na tading maetek, na difabel, na gati tidak dianggap oleh dunia, tidak lengkap, sehingga mereka terkadang merasa kecil hati. Tapi di depan Tuhan, marhiteihon ni kebaktian Minggu sadari on, mereka juga adalah sahabat khusus Allah, sahabat yang istimewa. Na rup statusni pakon hanami, rup ipaluah, rup ipardiatei, rup ihaholongi. Halani ai Tuhan, jolom Ham ma hanami haganupan untuk boi memaknai sonaha ari na dob pinapulikMu, ai ma ari na mapansing in, ari na papituhon, untuk betul-betul pajumpah pakon Ham, untuk ibohali Ham mandalankon haganupan harosuhMu i tongah-tongah ni goluhnami siganup ari. Ibagas Kristus hanami martonggo. Amen. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Psalmen 116 ayat 17 das hubani 18. Bamu ma galangkononku galangan puji-pujian, anjaha goran ni Jahowa ma padilo-diloonku. Bagah-bagahku bani Jahowa, hugalari ma, hugalari ma i lobei ni haganup bangsani. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Naibata Bapa nami, Ham do urat ni sagala pasu-pasu na adong bannami. Ijon, iondoskon hanami do galangan nami na gabe tanda ni malas ni uhur nami, bani holong ampa ganup dear ni layakMu. Pasu-pasu Ham ma ganup kuriaMu, ase tong marbuah bani na madear, janah gabe pasu-pasu bani buei jolma. Haganup hanami, tarlobih na hinaholongan nami, na mabalu, na matua, na tading maetek, pakon na marhahurangan, itodo Ham do, gabe parhiteianMu patakaskon hamuliaonMu i tonga-tonga ni dunia on. Uhur ampa pikiran nami in do galangan na maharga i lobei-lobeiMu. Jalo anjaha papansing Ham ma galangan nami on, gabe galangan na misbou i lobei-lobeiMu. Marhitei Kristus Jesus Tuhan nami, jalo Ham ma galangan pakon tonggo nami on. Amen. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tonga on, songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Laho ma nasiam, janah pindai nasiam ma na madear, ulang ma na jahat, ase manggoluh nasiam, ase tongon ma Jahowa Naibata Zebaot hasoman nasiam, songon na hinatahon nasiam. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Selamat hari Minggu ma banta ganupan.